na. Nraug yawg dab sib yog na. Nraug yawg dab sib na. Mej tus tuaj tas kuv coj, mej tus tuaj tas na yug tuaj tas, ya yum tib ceb. Ua cas, kab na na. Pab du xov lav, pab du xov taum li na. Qab yog foom, coj tus qoos noj qab ces yog ces qab ko yog pem qab yog has nyob mas. Coj mas tso hauv qhov nej su. Tam no ces peb hais yog sab ntawm tes yawm txiv lawm, puab yib thiab lawv los kuj ua kev cai ib yam peb Hmoob tab lawv yuav tso peb sawv kev ces lawv muab khaub cawv coj los ua peb sawv daws haus khaub cawv tus moos sawv kev xwb no na. Haus khaub no pib no tas ces tej zaum yuav sau yuav mus tsev lawm. Twm tsis yog twm, Suav mas Hmoob mas Suav ho tej moos tub ke nyob ua ke ua si haus meej yuav tau. No yog puas yus puas muaj rov qab los tsis muaj ces los tsis muaj yus hais. Cho con gái mà. Cho tiền, cho con gái uống rượu với nhau chứ. Đây là hỏi, cho tiền nó. Yog txib ntxias, thaij mas nom txib no, thaij mas nom txib no, thaij mas. Đây là chú dọn người nhà của Sánh. Đây là chú dọn người nhà của Sánh luôn. Không hiểu, nhầm đấy. Ông này ông đi làm, nếu mà người Thái ông đi làm mỗi bao nhiêu, bao nhiêu đấy. Không sao. Mà uống cái này, này, uống hai, bây giờ các bác anh ấy, các chị ấy, nói thế nào nói rồi, nhưng mà nói chung là nói xong hết rồi, nhưng mà muốn uống với hai chị em. Hai chị nó ở sau thôi mà. Thoải mái mà. Con gái đây. Không. Ua twb ho mab tais. Không. Cái này nếu mà đổ chai thôi, không đổ chén thì vào. Đấy. Chào nha. Hai bên nhá. Tso, me tus tso, tso, me pem tus, me kuj haus tau me. Cứ bình tĩnh, ông đi làm bao nhiêu, bao nhiêu rồi. Rồi, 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 ok. Check cả cho vào, bây giờ check cả cho vào. À, lên mở mấy tôi nào. paub. Kuv tsis paub, hais koj tsis paub. Tsis paub li yus mam koj yus paub. Peb mus, mus tsam peb nyuam. Mas yam ne. Leej twg thooj kam na, ho tsawg los kuv tsis muab los leej twg peb tshab na, peb tshab na. Ho kuv na, kuv zoo na, kuv zoo kuv tau na. Mus, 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 mus. Chán na, cho nó, ông phải về tôi. Ông phải cố gắng đấy. Có tiền tỷ, có 200-300 triệu thì chiếu không được, nó sốc lên là nó. Peb los txog no lawm. Sab tid lawm, peb coj tus nyab nyob sab tid lawm. Los txog ntawm sab tim no ces thaij rov qab mus sab tid lawm. Sab tim ntawd lawm, yog tus nyab niam tais yawm txiv nyob sab tid lawm. Tam no hmoov zoo rov qab los txog ntu kev no ces nag ho tsis los ces ho tsis npua ces peb ho mus tau lawm. Tej zaum ib pliag xwb txog tsev os. Ntu no tid los kuj mus zoo mus zog, dej tag kis no tuaj mas ub nyuaj heev yog kwv tij. No tom nyab los txog ntawm no lawm. Sawv daws los txhij ntawm no lawm, los txog ntu kev no ces peb sau tom niam tais yawm txiv yog tus no na. Người bên này tí để quay anh. Niam tais yawm txiv yog tus no na. Hmoov zoo na, tau kuv tus nyab ncuav, tau niam tais yawm txiv yog tus no na. Ib hnub peb Hmoob thiab ncuav ces ua kwv tij phooj ywg thiab na. Peb tus nyab ces yog ob tug tom no na. Ob tug ko yog ob tug niam tais yawm txiv tom no los? Yog mog, niam tais yawm txiv nkaus mog, koj tuaj tag koj tsis paub los? Lus tiag los? Maj mam, maj mam mus, qhov twg mus tsis loj ces nej mam mus kiag. Cov no ces yog tog niam tais yawm txiv lawv xa tuaj na, lawv xa tuaj ces peb tab tom los txog no. Tab tom los txog ntu kev na, peb mus tsev na. Tab tom los txog ntu kev no lawm, pem lawm, tsis pom lawm, pem lawm, pom ntu pem xwb lawm. Txog ntu kev no lawm. Tab tom los txog ntu no lawm, ntu no seb puas qaug puas npliag lawm. Kev nplua them. Tab tom los txog no, muaj tus ua qaug tsis muaj lawm. Tsis los lawm, los tsis tau lawm, los tsis tau. Los tom tom quaj, quaj pem zoj ntag, txug tau tom quaj. Zaum no mas mus tsis los lawm, ib co khuab lawm. Tsis paub mus lawm, los laub. Yog los laub tsheb tiag tiag lawm. Laub tsheb tiag lawm, zaum no mas nplua. Kev nplua lawm, kev nplua tiag tiag lawm, pas lawm. Mas lawv tuaj pem no, kwv ntsuas lawm. Ua tab poob heev. Tau txhawb tsheb, yawm txiv lub tsheb qhuav thiab lawm mas tsis tau. Pab ntawd na, ib txhia mus taws lawm. Cov no, cov no mus taws xwb lauj. Cov no tsis tshua keej ces. Ntau pes pes rooj lawm. Los, los txog ntawm.